Chief Executive Member Barim Kakasil Satramos District Council uba HS Shylla ula Khlad no nakani ka perthai henne ka step sitho dieng ka new tarik unalar arajar arpo hagarta ka badang reproduce nam hadien ka jingsitom ka balabat ya ula kumba ka to ka ni banai ya kan la pentikna da ka kuning kong jungu ka kong sweet semyong habakran bat umawar henne ka step Nadu ketua badap ketua ia bunkang mande ketua Nongialam itu kena na stage po Tamil Nadu te hadir nang tu ti kelas ila sedang pelot te stiyo hapawatlan tu ila wan phasieng te kakamera ila te asunyo tu ujun ni wan no sini spokia te nang tu pade dadu nang tu ti nya dan sini te kila sumari sini jinsha ila sedang menklan Namar pada kumnu la syai la ni mandi la di bani oleh siem. Ke kekelamin ka hiar ka oxygen level jong i. Ti haban admit ICU a. Ti menen ni dang biang ngadang le penbami e kumtu dang keren e isu jendar ha kan ikajing mentiem kan. Ki hab ai da ka ventilator e kumtu. Ti menen mesti pade kensan i collapse ki ICPRA ti ki la ban revive ka first round. Tekum tu por kanu berjaya ketuni ngakam kan mau por show second round bagi kon ila collapse biang kila persang steng kenta te ngong iki ngong persang show mo kat bala tiki ong ke usually hadian steng kenta la dam la show ban revive ti mnali show kan ti nang ni ru kila persang hi ke badai ban le la le ki la le extra bro hi kata ti dang ba la dai hi Aman hiuble ini Kuman supen kan mau hang ni bau teu rangba ubalabat tengru kumwameli bat menteri sarkar ka Jylla bat ru kumusi hadu arstien kata haus nam arja saw bat u arja khat pra ula dei ru we ni kirong mikmat bo pau ba ha ka Jylla habai dei bat ki issue ki bau usim dei ha ka por ka jung u kumusi bolok pin ki wen ya ka issue khasi lin ne chak ka bala kala long ka issue ka wayo ya ka jingrsha naik babon balang bat kumju ru ka issue dawa inalain permen tangkata na baro kiru sempang ka Jylla dei wa Shylla balami ban ajingmut ningkong ya ka sarkar Jylla kumnu ban penkret lupa ya Khlad kilinti ban ya kun ya coronavirus hadien baute kunyang ulas dang ban pur keleng hagi benta jongkari India kaji kun bakhadu jong uswa bun kampang kadai na ka benta kistamla meglia ki bosakut hakeleng ki benta jongkari India nangta ka jinglej ban ajingrap keleng ki quarantine center ki badon kam kirki ya ka jiram hapo kalama jong ka sorupai ba ka briu nyotram Syuhabun ja artat jar na kecini kendu paiba uba Shylla lami pertheru khaddu apalau jong State Central Library hau jeliu mentau senam ban persya ek sarkar lo kejing tmud ban ra ikinong bala nasabar Jylla. Irang dingi ut hi baka 372 Artikel 372(2) kadai ba ka bori presiden bo un trikam tang hadien laisnem na kabaingi trikam ka constitution 1950 kabut 1950 ketu kal akut 1953 kumno dang pendan kami ka ban ILP ya ka Manipur kumno dang pendan kami ka ban ong ban wengno ya ka khasi jentian na ka preamble jong ka kini ka Eastern Bengal 1973 Act Da ka Khlad no ka jungu ka Jylla kladu Nongialam uba sempang ubayu ijengai ubam jurit bat ban kan tho henrei ukloi pat ban ajingmut hakiliang baro